Tifang barang banang Mogindo de Burmano Lama tay hamjong yakar tay or phai manja phanai sini MDC barang banang senior leader Ananto de Burma tay or joto bori mothani tay yang tongo sini taku Omiyo taku Buddha taku Philip joto or de tongnai sini lokho kara ati chongtongoyo tono no kholo tay or je phai manja phanai o kamini lukorono ani kholma tay hamjong yakar ok asa kabang sagala Thaisan kok sini mothani sini bubagrani asuk bisi lomoi 70-75 বছর লমoi Tipra saroni je manthai je sini সংবিধানিক রাইটস no mania ngi tongmani sing je beba phachitini hinni sakiri bakiri engtheng lama handi beba phachitini boni silai tebo sini taw Tipra saroni yokmu sing je thangi tongni sini thinang tamung nai sing abusau sing decide khlaimayang tong khana sini busa butui sini suba sabarogni future bongni thinang bahaingnai sing tapunu guarantee ri saimenya tamni hunke sing agiwo busuk tong thok atok khutjong tong laimani pheba sing barat hakturbai sing kereng man yagulo bisi 70-75 romine sing amsukke satok jakha sini manthai sokte malia sing oroni sing gobang kuk borok tongmani sing tini jotoni sila kisako ungi thangka majority ungi thangka sing minority debu thinango sing thansa angya hanke sing tebu kemanan bakak sing thangnai hanbagino bubagra nayo hadi sing je sal asal romine sing je dokha bai je sing politics thungjagoi sing sini manthai sokte maya skuljak tongmani aboni tinai baskango nong of 46 Surma kendra ningnai bidan sawa thang kok salan baginai sin bawram sotnamino gabang bud de singbono geplai khai rohorinai sini bagi kok sani sini khorang ni san baginai singbono assembly maro hanai han bagino hajunga ansa sang je kok san bo cycle kha je buskang ni 23 tarik ni salo norok mungsawan suyawo kiriya winai bkhawo kaisano wansu thangdi bus kang sini pohor phaitong phakya sini munak ni hor turuk pairik ngi tongo bubagrani bising tei sing o pohoro sing sogi chenai pia tabuk sini yapiri jengsaka sini bus kang 2023 বিধান সভা ইলেকশন pia omokhe boni sika উপনির্বাচন o উপনির্বাচন sing puila bubagrani parang sin thansani je marino sing phunugui relaisinai sing kaisa live ma sanamuni resinai Waishapono sini Ancholik Party sini ST reservation sino karimo haike sing basalayaku omun puila kaisa live ma saraman thangi tongo hanbagino jotono angkoyo je buskan o election sing SC kendra ni basana si taku baburam satamino gobang bunbaike kepalai khaina sing kaisa sini Tipra sa in sing tago kethang tongku sing khlaimaya mungsakri am haino sing phunung laisini angtai gobang kok salia teba ani jagol kebungo kok sana to nor borni kuti teba nang mani kok khana asak sawino ang anok isisa kok samnang orom mutachirai bubagra aiglothung Tipra motha aiglothung hambai gawo belena hambai sini press media kai social media no singdini Surma 46 Surma constituency lo siri takhuk baburam satnamini mone election sini Tipra mothani camping sing phaijak logi tongo sini kaga ononto tongo bayati tongo sini Omiyo tongo sini Philip riang tongo kai sini takhuk apon tongo tai sini takhuk tushar boron local no te white tongo white khoromni tongo sini Surojit mokbai sini Dilip Munda tai singdino aro meeting khaimani aro sing program khaimani amon main karon kake besang salo sing Tipra motha keplayingnai jotno area borok ini singoro tamni se BJP na phaya congress ne phaya tam party ne phaya sing abo saya total o jaga 200 motor se Tipra motha borok hapkha Tipra motha bor agen simono himi tongo tini gete bo baki ja kisuta tongna abor kon dire hapkha bon bagai program belai khana hambai pipeline hambai bes kangai salo sini Tipra motha assembly o
start khainai sing or Surma ni simi boni bagi sini Tipra motha ke kebeng ni narok maya sing jitinai bon bagi sing tini o Surma kendro ni Dulosora ADC village sing tini o jago camping GP Gram Panchayat songa jaga tini joining sabha khake